Туристсем хӑйсене пирӗн тӑрӑхра хӑтлӑ туйччӑр тата вӗсен кунта таврӑнас кӑмӑлӗ пултӑр тесе республикӑра Чӑваш Ен этники туризм кластерӗн проектне пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ. Ҫак проекта кӗнӗ Шупашкар енчи Ясна этноэкологи комплексӗ мӗнле ҫӗкленипе паян правительство членӗсем паллашрӗҫ. Чӑваш Ен этники проекта пурнӑҫа кӗртни шалти тата тулашри туризма аталанма пулӑшать. Проектпа килӗшӳллӗн 2018-мӗш ҫул тӗлне Шупашкар районӗнчи Ясна тата Шупашкар 500 ҫулта паркра Амазони этнокомплекссем хута каймалла. Икӗ проект та чӑваш халӑхӗн авалхи хӑйне евӗрлӗ культурине, пурлӑх, ӑс-хакӑл, йӑла тата пурнӑҫ йӗркине уҫса парас тӗллевлӗ. Вӗсем кӑҫал федерацин 2011-2018 ҫулсенчи шалти тата тулашри туризма аталантармалли тӗллевлӗ программӑна кӗнӗ. 2014 ҫулта ӑна валли Мускав 59 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Ку нухратпа инженерин тулаш сетьне йӗркеленӗ ҫӗрте усӑ курӗҫ. Чи малтанах эпир ӗнтӗ туризм пирки калаҫатпӑр. Вӑл пирӗн республикӑна ытти регионсенчен, ют ҫӗршывсенчен килсе пирӗн Чӑваш Республикин илемӗпе, Чӑваш Республикипе, ҫыннисемпе, унӑн культурипе паллашассипе ҫыхӑннӑ проектсем. Иккӗмӗшӗн те мӗншӗн вӑл пирӗн экономикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ? Вӑл, паллах, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем туса пама май парать. Кунта ҫак комплекс пӗтӗмӗшле пурнӑҫа кӗрсессӗн 300 яхӑн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ пулмалла. Паянхи куна Ясна этнокомплексра хӗрӳ ӗҫ вӗрет. Халӗ кунта электричество юписене лартаҫҫӗ. Пӗтӗм юпасене лартса ҫитернӗ, но халӑх ыйтнипе, ҫынсем ыйтнипе проекта продакци улӑштарнӑ, улӑштарнӑ 0,4 380 вольт линине ҫӗр кабельпе мала. И ҫавӑнпа та проекта улӑштарнӑ май пока проектантсем пире паман кабель маркине паян ыран парас, и ун ҫине пир малла туса пӑрхамӑр ӗҫе. Эп сулармашӑн икерне самый нумай виҫерне эпир на хурса пӗтеретпӗр. Ӗҫлӗ канашлура культура министрӗпе Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Ясна этнокомплекс строительствин малашнехи ӗҫсен тӗллевӗпе паллашрӗҫ. Ӗҫӗн тепӗр тапхӑрӗ – ҫут ҫанталӑк газӗ кӗртесси, ҫӑл чавасси. Вадим Ефимов каланӑ тӑрӑх, йывӑрлӑхсемсӗр паллах пулмасть. Пысӑк проектсем пурнӑҫа кӗртнӗ тата документсем хатӗрленӗ чухне кӑлтӑксем сиксе тухаҫҫӗ. Телее вӗсене вӑхӑтра пӗтерме тӑрӑшатпӑр, терӗ культура министрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.